Nakaabot na ako kara Nicole, dai ko siya malingawan ta. Dai ko nanggad si Nicole malingawan ta, sa auto ko, dai akong nabirikan. Nakaabot ako naman sa Pitakapuro. It's all the best. Oh, ano na? Yoga. Wara, wara. Bata birthday ngunyan ni Nicole palan, 24th birthday. Good afternoon, Henry. Happy birthday po sa kuyang tugang na si Kuya Julie. July, happy birthday po. Sir, good afternoon po. So karamot, pig-create kan Diyos, daing pakpak, ta kaipuhan siya sa pagtrabaho sa bulod, para sa pagkaon kan